O couple ni fik no kaham ke naidi. Hai ke wan sok dije. O selarok besek laki. Fia. O beri besek laki. Amo hai feelings rok tangi ane aro ke keri. Angke tangi single kemang matong. Ani life oke kebo special tangi faya. Amo hai rok hinai. Nung bezode amo hai ke wai safano feel khai kain ke. O video nini bagay no. O video a bororoni bagay no. Je bororoni relationship status always no single. Fia jefa reasons ni bagay fano te wai sabo single ngi thangjak. First of all, single mani mane amoya je nung je jaga wano komjor tongo. Fia ni naro mungsasuk komi tongo. Abagi bororok no hamjagya. Single means aboya je nung incomplete. Fia nung half. Single mani reasons ke simply amosi je nung saisung no kaham. Saisung ngi tongui bo nung complete. Te nung kebo borok no samang nangya. Single mani kuno hamya kogya. Abagi single mani bagay amo haitawan chok dije nung incomplete. Te kebo no logeo man kainke nung complete ngi thangnai rok hinai. Tinang norok joto single chela te bri rok no sanani musungu je. Nini bukhano asuk klaita klaidi. In fact bono lock siklai tongdi. Te control siklai tongdi. Ang bobujiwo jenono kebo compliment khai kainke. Kaham te kiti kok sakainke. Apro nungbo bono kaham feel klayo. Te hamjagi thango. But nini bukhano asuk buklaita klai dije. Kiti kok thairok bai. Hamjak mao kelegi thangnai jatke. Tangi hinke jepro amo hayungo. Apro nung wan sogya keno. Bujiya keno. Aborok ni aro emotionally attached ngai thango. Bono trust khai paiwo. Te jepro aborok no yakar kalang thango. Apro nini bukha bai thango. Nung heart feelingo. Te apro ke nung hamjakma fair relationship rok no believe khai me ngai thango. Duniawa amo hai kabang ma process tongu je. Nini body no protect khlai mano. But nini bukha no ke protect khlai nani asuk buklaya. Abagi nini bukha no protect khai ne hinke. Buino kom sakno se kabang focus khlai na nangnai. In fact jodi nung single hinke amo no best time. Je nung nini sakni por invest khai nani. Nini sok no kaplang khai nani. Nini hobbies ni bagai time tiklai nani. Nini musukma ni mani rok no sanani. Nini musukma jagawo thangnani. Je boro rok relationship tongo fia married khaijak. Borok sakni loge bini partner ni sajakma. Te sajak ya rok no bo maintains ma khlaiwo. But nungle single si nung je musukti no khlai mano. Nini sago kebo ni responsibility bukere. Being single is a gift. You need to realize je bororo asai pro saisung keno asaiwo. Te nung o sungsaro only committed nani bagi faya. Nung kaisa reasons ni bagi si faiwo. Sak ni life ni purpose no kaplang khaina ni bagi. Sak ni sinimung no snamna ni bagi. Abo ni bagi sak ni aro si sekang invest khlai di. Sekang sak no si time energy redi. Je nung kebo no rona musuk marok no. Jepro nung sak ni por samang khainai. Sak ni por khusing nai. Sak ni qualities. Sak ni achievement by khusi ingnai. Apro nung bini aro khusi ni bagi nai to gla. Bini nugui jealous te insecure ro feel khlai gla. Nung sak ni aro si complete te confidence feel khlai nai. So ni value no bujiti. Te o jora no sak ni dreams te passion ni bagai kam khaina ni fanangti. Je bai ni best version nokor faina teike. Jepro nung abo hayeng nai. Apro boisino no notice ma khlai nai. Apro kani naro kabang ma option fainai. Te ni relationship status rokbo. Nini so sing nai. You single or not? Comment khlai sadi nini mote ke single ni te butta motamo purpose tong. Hamai dolok no aneo video no paithak jora nai tongma bagai.